Bawa kakinya aja, bawa kakinya ya. Mak, mak, mak. Aduh. Mak, bangun, Mak. Kenapa, Mak? Ayo, makan. Ini belum. Dari dulu ntar saya ganti dulu murahan ntar. Kagak enak saya kan kan. Atas TV kali saya main-main berarti. Udah duit. Berapa duit, Mak? 5.000 kan? 5.000. 500. 5.000. Lalu dia bilang 500 ini nyatut mulu. 5.000. 5.000. Tuh, 500 kan? 500. 5.000. 5.000. Tuh. Nah. Jadi empok terimanya 2,5, saya 2,5. Iya, lu. Ini mah kalau nggak empok kan duit dari empok terimanya 2,5, saya 2,5. Kasih gope, Mak. Nyatut aja lu. Tenang aja. Ini 5.000 Pak RT, semuanya tuh, katanya. Ya. Tuh, ini tuh. Tuh, Kok? dua, tuh. 2,5. Iya, iya. Ini. Kurang 2,5. Ya kan nerimanya 2,5. 5.000. Nerimanya mati 2,5, malikannya 2,5. Berarti dia denger tadi. Budak sama duit apa lu? Ya, Mat, kerjain, Mat, tuh. Iya, tenang aja. Aduh. Aduh. Ya. Apaan tuh? Anak orok siapa tuh? Oh, orok dari mana? Nggak ada Itu anak orok. bunyi. Oh iya tuh. Apaan? Orok. Apaan? Lu nunjuk-nunjuk gue apaan? Oh, Mak udah mau punya anak lagi, Mak. Punya anak dari mana? Bapak lu juga nggak ada. Dari mana datangnya punya anak? Kok nggak bilang-bilang sama Ahmad? Ini pasti. Mat, dandanin, Mat. Pasti apaan? Pasti. Ada orok bunyi di dalam rumah itu. Lem, lem. Kelem. Lah lem bunyi. Orok, wah, wah di dalam rumah. Pasti si Eti ada apa-apanya nih. Apaan sih Mari nggak ini nggak ada maksudnya. Wah, aduh, nggak ada. Ada orok bunyi Pak RT di dalam. Makin bau. Beres nih. Buset. Orok dibaut. Orok, wah, wah di dalam rumah ini. Lah, pakai itu pakai bau 10 juga kuat. Lah mati tuh bocah. Orok bunyi. Wah, wah. Orok. Tuh. Dan, ya. Lu mau kemana? Nggak ada anak orok dari mana? Nggak percaya. Biar dia kita tinggal. Biar. Coba. Mau nggak percaya pasti nggak ada apa-apanya. Enak aja. Nuduh-nuduh. Ngapain dia? Bawa kakinya aja, bawa kakinya ya. Mak, mak, mak. Aduh. Mak, bangun, Mak. Kenapa, Mak? Aduh, ngigo. Jangan ngigo nih. Ngapa lu pada ngapa? Ngigo siang-siang begini. Gua ngimpi, bukan ngigo. Iya, tapi suaranya nggak keluar begitu. Pada terkejut. Keluar. Iya, kayak anak orok aja. Tidur kelojotan begitu. Ngapa sih? Lagi ngimpi, Pak RT. Hah? Mana mancrot lagi. Mimpi apa, Mak? Iya, jadi mengejutkan. Mimpi saya Pak RT. Jadi Pak RT pada kemarin kedengeran kali ya? Ya gua kedengaran lagi makanya saya pelari juga. Saya ngimpi jadi orok. Ngigo. Iya ngimpi. Ngigo, ngimpi anu lih. Dia ngimpi. Gua mau jadi lagi. Ngimpi apa? Ngimpi jadi orok. Kok jadi orok? Ngorok. Bulas. Nih, Tit. Orok, ngimpi jadi orok. Oh kan nenek-nenek nggak pengen jadi orok. Bukan, saya kepengen muda lagi. Ya. Terus gimana? Gunung Teralun. Gunung Teralun. Muka udah berdiri kan pengen muda lagi. Mimpi jadi orok. Dia. Terus? Bapaknya kuda. Kalau kuda samping itu bilangin. Ya, kuda kagak yang parah begitu ya kan. Bukan orang gimana? Kuda mau apa kuda? Masa saya punya bapak kuda? Maksudnya pengen balik muda. Pengen jadi muda? Iya. Aduh, lakukan cucu kayak gitu gedenya udah. Jadi saya makan duku dari dukun kebanyakan. Oh, makan dukun. Makan dukun. Yang makan dukun gandaruwo. Dia makan dukun. Kalau orang ngomong kali dengerin sih, jadi Nori makan dukun bener ya. Makan dukun. Dari? Dari dukun. Makan dukun maksudnya Dracula. Oh, makan duku. Iya. Makan duku dan dukun. Iya. Dia datang ke rumah dukun kali ini. Iya. Yang impiannya. Maksudnya supaya balik muda? Pengen muda lagi ke orang-orang. Makanya nenek-nenek jangan terlalu banyak menghayal. Jangan terlalu banyak pikiran yang bukan-bukan. Kenapa sih Pak, bapak yang muda lagi? Akibatnya jadi begini nih. Gua kesel, gua pengen dikata-katain mulut tua, dikata-katain nenek. Emang mah muda? Pengennya muda ya tua. Udah dikatain tua pakai marah. Iya, udah tua nih. Udah bener abang mau udah tua itu dikatain tua. Kudunya udah tua dikatain peot gitu. Jangan suka marah. Emang orang udah tua dikatain tua. Saya aja dikatain katanya masih bocah masih kagak marah. Siapa yang ngatain? Gua gampar orangnya. Siapa yang ngatain? Ada yang ngatain tuh RT bolot kali masih muda amat ya. Bukan begitu nih bener. Bolot katanya butuhnya bikin parah, begitu yang gua dengar. Iya kata gitu. Iya. Iya gua heran ya. Lah, heran aja. Bagaimana kelihatan itu orang ya? Lah bagaimana sudah yang parah budeknya. Udah tua emak kita, yang penting pikirin kapan kita matinya. Nggak usah pakai belagu segala rumah dukun balik muda. Taruhnya jangan makan duku. Kapal ditelan nggak bakal muda lagi. Makanya sekarang kita begini, kita yang terimakan aja dah. Yang mana padanya. Nah, ya nggak? Kita emang udah jatah dari sono, pertamanya muda, akhirnya tua. Itu udah dari sononya, Jangan mah. terlalu menghayal. Lagian mas siapa Ya. sih yang ngatain? Gua ada asal ada ngomong orang angsip juga nggak tak manggil emak, manggil apa gitu. Gua pengen kapan gua muda lagi, kayak orang-orang Mau gitu. dipanggil apa sih? Jadi Manggil aku emak. ngimpi. Pengen ngimpi. Karena dari pikiran begitu. Iya. Tuh. Ini kemarin ngimpi nih. Nih. Bukti. Ngimpi apa? Ngimpi kencing. Kencing, kasur lepek. Sekarang mah begini resep orang tua supaya baik muda gampang. Kalau emak mau ngerawatinnya, ini ilmu bener-bener dari saya. Ilmu apa tuh? Bagaimana caranya? Cari air kocoran yang ngocornya kira-kira madep ngidul. Yang madep budi? Di kali atau di kali dah umumnya mah. Cari air yang lari yang ngidul. Terus? Begitu kocoran gede, mak diem aja. Begitu air banjir datang, mak turun. Oh, nanti. Mudah-mudahan mak. Nanti muda. Kanyut. Iya dah. Air muda. Kalau begitu. Udah, dah. Jangan dong banyak pikiran Udah, dah, apa-apa. udah tua. Mak, urusin mak tua tuh. Oh, biar dia tua ya tua, biar dah saya nggak kemana-mana dah, saya nggak mau Tua ngayal. mau kemana nanya? Ya dah. Iya, makasih, Mari, Pak. ya. Nanti ya, Mak. Iya. Jagain. Ah. Makasih ya. Lagian, emak udah cita-cita pengen muda segala macem. Biarin aja orang katain apa kek. Emang udah tua ya tua aja. Kan gua kalau cakep makan kali-kali aja gua jadi bintang film.